Шупашкарта Чӑваш Енри пограничниксен пӗрлешӗвӗн конференцийӗ иртрӗ. Унта тӗрлӗ районтан 67 делегат хутшӑнчӗ. Пухӑннисем ҫулталӑкри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Организацин тӗп тивӗҫӗ – ҫӗршыв чиккине сыхланисене пӗрлештересси, вӗсене пулӑшасси тата ҫамрӑксене патриотла воспитани парасси. Ку енӗпе чылай ӗҫ-пуҫ ирттернине палӑртрӗҫ. Вӑл шутра тӗлпулусем, паттӑрлӑх урокӗсем тата спорт ӑмӑртӑвӗсем. Ку конференцинче 17 районта пӗрлешсе тӑракан ветерансен делегацисем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем ӗнтӗ кунта пулас мероприятисене тата ҫамрӑк ӑруна патриотла туйӑмсем вылятса ярас енӗпе пуҫтарӑнса калаҫрӗҫ. Тӗлпулура тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа хастар хутшӑннисене, вӗсене йӗркелеме пулӑшнисене тав турӗҫ. Ҫавӑн пекех пӗрлешӗве ҫӗнӗ хастарсене йышӑнчӗҫ. Кӑҫал Пограничное братство пайташӗсем 186 ҫын пулнӑ. Конференцире организацин ертӳҫине суйларӗҫ. Пӗр саслӑ пулса ҫак тивӗҫе Анатолий Шорниковах шанса пачӗҫ.